Moment de vérité. Oh, Jesus Christ! À la cuillère! Ouais, juste là. Ouais. Je l'ai vu. Ok, on peut perdre celui-là. Nice Smalley, nice Smalley. Oh, you Smalley. Je te perds pas, toi. Nope, nope, nope. Ça, je peux avoir plus gros que ça, mais le prochain, je vais aller poser. Le pire, c'est que je suis même pas encore au spot. J'aurais dû mettre le drone. Ouais. C'est quoi? Putain, j'avais réglé le frein. Il y en a un autre à côté. Ouais, ok. Il me semble que je les connais ceux-là. Ok. Approchez. Ouais, juste derrière. Ici. Oh my god, lui est encore plus gros que tantôt. Quand je dis que c'est des monstres ici, je ne niaise pas. Damn! Puis il a déjà été attrapé en plus. Check-moi ça, dude! Ok, ça, je vais laisser ça de même. .4, 8 livres.
Énorme. Énorme. Ici avec cet exact même lancé. Oh ouais. J'arrête pas de serrer le frein. Un autre très beau. Viens ici qu'on voit la caméra. On va le péder celui-là. $2.08. Super poisson. Et on va partir. Ouais. Ouh, il est parti.
Oh my god, qui m'a fait peur. C'est à ça que ça ressemble. Oh! Non, il y en a, mais juste tout petit. Oh, j'allais dire s'il y en a bien quelque part, ça sera bien ici. Puis les deux sont là. Ok, lui je vais pas le perdre. Il ferait comment? C'est à peine s'il ferait.
Non, il vaut pas la peine lui. Ouais. Wow. À la cuillère. Faut pas te détacher quand t'es cuillère, boy. On passera pas tout. C'est tellement beau. Le temps de retourner à l'eau. Moment de vérité. Oh, Jesus Christ! À la cuillère! Damn! Oh, il est temps, là. C'est assez. On le pèse. Un point 88. Oh, c'est pas énorme. Il est beau pareil. Merci pour le fight.